jora dukhu khlaiwi kharlunglai tonglai tongkhe kwbangma jagao chwng phunuk laikha. Aboni swkang chini o tobe release wngmani Agartala o 15 bai 16 tarik chwng buphang wngkha. Borok jotono hamjak laikha, tabuk sak jora twi jotono chajagwi tongo o tokeno. Chwng taibo kwbangma kubuni amchai rogo bo chwng twlangwi thangkha. Phaidi khe ang aswk dwgliya. Chini o tokeni nokphang belai khe bini tongthokjak. Boyosko borok. Chwng bono saka, nwng phaina nangya, chwngno bebak khe khaidi. Ani manwi bugra kwrwi sakhe bahai nai. Borok rok nainai phainai rokno bono nainai muchungkha. Mane jani jani nogo phaikha khe ador apai bo khaina muchungjak hai bono tini boyosko borok retire wngkha. Eba chini logi logi phai bo chwngno jora rwi tongo. Producer sir, producer sir, salute, nono belai khe hambai, nwng aswk nogori, aswk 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 tongdi. Chini producer ni wngwi ang kok thaisa simi sasi, o to sabai. Chwng kwbangma borok rok chini langmani hadukni simi chengwi tabuk sak jora kwbangma producer sima ma sa. Joto producer ni ang koinai volunteers rok yang saka phaina bagwi bisa twi. Hwnkhe ang puila no koinai, tabuk chini dangsa o phainani bagwi chini sir o tokeni nokphang producer, borom gwnang Bihim Debbarma no dangsa o phainani bagwi koyo, jotono please, jotono kisa pass khe ya pass khe. Aboni yagulo koinai chini Esrai Bazar ni president, borom gwnang, borom gwnang Hiren Debbarma, ang koinai dangsa o phainani bagwi. Aboni yagulo koinai chini tai khoroksa Esrai Bazar ni no secretary, borom gwnang Sojol Debbarma, sir no koinai dangsa o phainani bagwi. Aboni yagulo koinai chini borom gwnang sir YTF block ni vice president, chini borom gwnang Jola Debbarma sir, nwng dangsa o phaidi. Borokno chwng belai khe hambai ma rwo, chini Triple S team ni wngwi, tamni hinkhe borok chwngno o jagao thangnai hati barsa kha, borok chwngno chubao, jatre pokhe chubai tongo. Awai khlai thani o hall no chwngno borok arrange khlai rwkha. Tai paya sak jora borok chwngno chubanai hinwi kok bo rwjak. Belai khe hambai yapharo sir songno, norokni chubachu bai khe chwng tini o jagao tongkhe phunuknani se manma bagwi. Tai puilano ang koinai chini takhuk volunteer no, chini sir songno kaisa kaisa khlaiwi khum yapharnani. Norok jotono please yaphar rwdi. Hwnkhe phaidi, Hwnkhe chini producer sir, nini nograi khoroktham o jaga o tongo, nwng nini nograi khoroktham no risa bai khe borok no lamsok di, ang nono koinai. Khoroksa khoroksa khlai puila no wngkha chini bazar president borok gwnang Suren Debbarma no risa bai khe bono lamsok. Aboni yagulo bazar ni secretary borok gwnang Sojon Debbarma, secretary sir no. Aboni yagulo vice president block ni borok gwnang Jora Debbarma no risa bai khe bono lamsok nani. Belai khe hambai. Chwng aswk nukya. Hai phano amswk khe chwngno chubachu rwkha. Chwng borokni khuktwi kok thaisa thainwi chwng khnanai. Aboni ya puila chini producer je jagao chini bwskango tongo, ang producer no koinai. Nwng nini o topic no twiwi kok thaisa thainwi shortcut khe sai paina. Jotono hambai janogo. Tini je sanja jorao jotono chini token no nainani bagwi onek chaitokha. Ang tamo message rwkha, 100 taka bai chini borok ang bazar o 50, 50, 50. Bujikha, hwnkhe tabuk aswk kok nukya, ano to onek borok no nukha. Ang kha short film khaikha. Short film ang saboni film o, erpor Bangla film khaikha, erpor MA pass, abo onek film khaikha. O film twi chini borokno haikhe chwng chini somajno haikhe develop khaikha. Ang tini producer wngwi ang onek boi khaikha. Teibo ang haikhe chini somajno teibo kuchuk beremo film twi chwng kaham khai mannai hinwi ang kha uansukgwi ang o film no ang producer wngwi khainai. Hwnkhe film khainani bohut kothin, abo ta sasi. Hindi jogot ni film rok film onek rang nango. Hwnkhe chwng kisa misa jora tani hwnwi chini somajo bupha thwi thangkha khe bwsa kok hwnwi. O film ni mul uddesho hwnkhe buma bo o film o ang tongo. Buma bo circumcision ni sa buma bo ang bai nok phirokha. Ang aro ADM officer wngo, bujikha. Hwnkhe abo tei tamo sai khnai, bisi kok saliya, hwnkhe thangna jora o pore o ang jengni kaham kwrwng khe nogo thangwi kono wngkha tangdi, o tei ang de tamo dukho aswk tangdi, hor wngkha, tabuk kaham kwrwng khe norok jotono chini philmno nai thangbaidi, aswk ani message o saino ang ani kokno mwthang. Hambai, sir no, hwnkhe phaidi chwng tai shortcut kisa kisa chwng khna lainai, dan sao je jagao chini sir song tongo. Ang koinai puila chini secretary sir no bazar ni, norok jotono sinio, jotono khachuk sir, chini sir Sojon no, ang koinai kok thaisa thainwi sana bagwi. Jotono no belai hambai. Tamoni hwnkhe tini kok sanani jora kisisa mankha. O Kokborok short film ba Kokborokni bisingtwi. Belai hambai barbo chini Kokborokni je producer, tai chini borok, chini twijloknai joto borokno hambai barbo. Chwng borok Kokborok tamni bagwi chwng aswk chini gurutto nang, Kokborok chini kaisa nangkukmani. Chwng naithok tong, sitra tong, chini Kokborok belaino chini nangkukmani. Aboni bagwi chini producer abono tei belai uansukna, kaham samung, kaham kok khaina twi bini o kokni bisingtwi borok swrwngmung kwbangma manani hinwi asa khlaio. Tai borok chubathung, borokno samung kaham tai o Kokborokno chwng joto kha loklaiwi nailainai, kha loklaiwi tini o mwchangjak o kokno chwng nailai thanglai hwnwi. Tai phainai rok jotono hambai ma rwo. Obo hai kheno chini teibo Kokborok teibo kaham wngthung, teibo kuchuk kathung, teibo bwskang ha o kathung. Ang borokno obo hai khe. kheno hambai ma rwo. Chini Kokborokno chwng swkang naisikgwi abo khe hai sabo swkang Kokborokno chwng aboknai. Aboni bagwino chini Kokborok obo hai rokno chwng belai no bwskang nango. Ang teibo sana muchungmani obono o kisa jorao phano teibo chwng kuchugo kathok Kokborok cinema teibo chwng hwnkhe chini bisingtwi teibo kuchuk kotor wngwi teibo ayuk rokno samung khlaimano. Tai Kokborok Production ni joto family ni hambai rwo, obo hai kheno kha bai chwng samung khlaimano. Aswk no hambai jotono kwchang kwchang nai nai thangdi, jotono kaham bai paiya sak jora nai thangbai. Aswk no hambai. Sir no hambai, chwng khe kok khna kotor chwngno sai khlangkha nangkukmani kok. Kokborok belai kheno important. Phaidi khe tai khoroksani buktwi khlainai Sir Suren tongo, abo Bazar Committee President Sanjoy ni. Boni buktwi bo chwng taksa tangnai khnanai sir. Puilano production no belai khe hambai ma rwo, tei oro je chini Kokborok program o naiphinai bo takhuk bukhuk no belai khe hambai ma rwo. Tei hwnkhe chini production Kokborok bo emo hai khe swlamya hwnkhe thinango khe pai thanai tabuk hwnkhe chini borok amtwi Kokborok bo swlamnai bo twrwk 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 pai phaikha hwnkhe bo hai borok logi swlam tongmani bagwi chwng bono belai khe hambai ma rwo. Tei thinango bo bo hai khe kaham khe swlamwi thangthung. Hwnkhe chini takhuk bukhuk tongo, chini Kokborok boino teibo kaham khe nainani bagwi abo phaidi. Jodi nainai kwrwi hwnkhe production rogo swlamnani bwkha thwinai, ang bagwi chini je bongthang borokno bo ang daikhe ma koio. Norok jotono sabai di chini Kokborok boino kaham khe Hindi rok, Bangla rok naiyaui chini Kokborokno jodi nai tongkha khe. Chini je boi swlamnai bo bo teibo utsaho wngnai, hwnkhe joto bo hwnkhe kaham khe Kokborok boi rok kaham khe khai manano hinwi ang uansugo. Hwnkhe takhuk bukhuk chwngno omono wngkogwi ang tai chini oro je phainai volunteer rok tai bini production ni logi je phainai takhuk bukhuk chwngno belai khe hambai rwo, amswk saui ang pai rwo. Hambai sir no, phaidi khe chini paithak hojagani nongrai chini bwskango tongo sir Jora, Vice President block ni, ang koinai sir no bo tangkha tang samo. Jotono sadi kaham. Abo hai kheno Triple H, H H H ni sajla Saichung Sak tei kaisa Kokborok toke swnamjakha. O Kokborok toke ni borok producer tei borok director tei joto borokno oro tini present kwrwi phano boni actor, actress tei joto cast khainai rokno puilano ani khapangni hamjakma tei chibai yapharo. Abo hai kheno Kokborok movie jephuru chini o Esrai Community Hall nogo phunukna hwnwi ang khnakha. Ang khna phuruno bwkha bachakha, tang hinkhe ang khoroksa Tiprasa, ang khoroksa Kokborok kokthai sanai. Abo hai kheno chwng bwkhao ma chongnai, ang khoroksa Tiprasa, ang Kokborok kokthai sanai, ani Kokborok kokthaino ang no bwskango agogwi tlangnai. Abo hwnkhe nwng ang swmai ma tangnai. Tang hinkhe kwbangma salo chwng nugo Saira movie release wngkha, aphuru kwbangma borok thangwi nailaio nuknai. Kintu ba jephuru Agartala o chini kwbangma hall no any movie phano release wngkha khe chini kami amchaini naina muchungwi tong phano thangwi naiwi maya. Abo hai kheno tini borok nang producer and director tai borok nang Da Milton. Borok ni bwkhakni tini mo chini Esrai Bazar ni community hall nogo belai no naithok cinema kwtal nainani bagwi mo sep kaham mankha. Aboni bagwi bo chwng ani kok samani bisingtwi chini producer and Da Milton boni bagwi chwng kaisa claps, kaisa yaphang khorok laina. Tamo hinkhe chwng Agartala o gari bhara thangwi naina nangya phano chini Esrai Bazar ni community hall o chwng tini naiwi mankha. Tei kaisa hwnkhe ang agi bo Kokborok movie hwnkhe release hwnkhe naio. Tangwi nai hwnkhe o Kokborok kokthai sanai rokno hai khe ba chwng khoroksa Tiprasa twi jodi no Kokborok kokthaino bwskango ahok khlai hwnkhe abo nini ani bo kaisa lachima singsa khlaio. Abo khe ang bisi kok saliya chini tini o HSH ni movie ni je phunuknai phainai rokno haino hai ani khapangni hamjakma tei chibai yapharwi ani kokthai oro paikha, jotono khulumkha. Hwnkhe ang koinai chini borom gwnang nokbai songno norokni achukthaio hai hai achukna bagwi kwchang kwchang khe chwng rok cinema nailainai bwkhak thangnai. Hwnkhe chini kok wngkha, ang kok mwthaknai muchungmani kok mwthagwi se manglakha. Dora dugu khlai chini EM bo. Good night. Current thang paikha, tak generator on khaijaknai. Current is stuck. Chini Simotom Karani EM bo phai sok paijak film kwtal naina bagwi. Hakai bo onek excited wngjak. Chini cinema nainai audience rok tei bo phai tongo. Ang koinai ani khorang tumung norokni khunju thangsoi kha jati jati ticket tari nainani bagwi tiyar tongbai jati phaibai. Ulo ticket tani adang madang nukha khe chwngno majra tabe. Ang kok mwthangna muchungmani kok mwthangwi manliya. Chini oro sir phaiwi ano haino hai tang jao tisai phaiukha. Milton nwngma ongkhorya bo ang phaijak le. Hajar ni simi no khwnao. Chini EM sir phaijak. Community hall o fan kwbangma matwrw. Obo kaisa choli o. Aro yang kaisa choli o. Kaisa phano choliya. Belai kheno kosto khai laima tongo oro. Hwnkhe chwng phaidi tei khoroksa chini oro noknai oro phaijak, jehetu chwng bono bo o jaga o tang sao ma tisanai. Chini sir o jaga o phaijak EM. Borom gwnang norokni amchaini khachuksa chini sir. Ang koinai sir nwng dak sao phainani bagwi yak kisa yagra. Jotoni ama rwdi. Norokni bagwi le bobo bo tamo ang saimaya, phiya ani le belai khe khachuksa. Ang bini, chini producer sir bono risa bai khe lamsok jathung puilano. Phaidi kaka ang koinai sir jora, sir ang thaya ko, tola ta thangkoni. Phaidi sir, sakao. Tai chini bazar president biyang kha. Chini bazar president tai bazar secretary phaikani yang sakao tang sao. Ang thasingo sir no nasing tongmani. Nwng phaikha khe se chwng chati mwswng nani nasing tongma. Chwng chati mwswng ya kari ya. Do phaidi chwng tak chati mwswng nani bwkhak thangnai bo nasing. Chini borok kwchang sa, EM no koinai, bo o jaga o chini chati mwswngwi chini panda no songchai rwnani bagwi. Chini bagwi jotono pal khe yapha hormani wngwi. Chini block ni vice president, chini producer. Chini bazar ni secretary no bo koinai. Ni takla joto no palge. Sate ela. Norokni o yapha khorokmani phainai next year o chwng taisa tokhe phuru khe chwng o hall no AC room mannai. Chwng teibo naithotok khlai kwchango khlai chwng naimana bagwi sir kok thaisa thainani thani chwng narwknani muchungo nwng obo hai tamo sanani muchungo. Puila ono jotono saja kaham. Tini belai belai kheno khatungo tai tongthok. Tamni bagwi tongthok, tamni bagwi khatung. Miyao hothat khe ano chini Rahul, obo hodani samung tangnai no. Obar telephone o saka, "Yong, kaisa program mutwi program wngnani thangwi tong." Ang bono saka, "Nang je jaga tongthung, ani kwbangma program tongo, hai phano paithak tini phano ang ontoto je film, je toke, aboni paithak tini phano kisa nairiknai." Hai hwnwi uansugwi tongthoka, tamoni tongthok ang khe sama hai. Chini Tiprasani bisingo omo hai khe tabuk chwng bwswk jagao agugwi phaikha. Ei je film, ei je toke, je chwng agi sorkar chubaya khai, omo hai khe film kuno kebo khaiya. Sorkarni rang maya khai, kebo nini kita kaisa paya. Sorkar chwng kuno sahajyo khaiya khai, kuno kichu khaiya, kintu tabuk tini chini oro je bachajak, Milton onek kwcham. Chini rwchapmung haparo, musician ni haparo, chini Tiprasani tabukni o generation ni, tabuk je chini generation kwtal. O jorao boni je generate mane actor, mane borok bwswk boni dedicated boni chini dophani bagwi. Abo sabo sabo sabai. Amo khe tini belai kheno oro je toke phunukna thang tongmani, je film phunukna thang tongmani, obo sudu naijaknai simi ya. Kwbangma swrwngjaknai, chini thangsung, chini mane thangsung mane chini future, tabukni o molo mol hamyani jorao kwbangma swrwngjaknai rok tongo, modi film o. Chwng je film naimani, teibo kaham wngnani bagwi se mohai khe kami kami haste phunuknai. Tini bo belai kheno saka, chwng chaitoknai, chwng taklai bo haino ADC hapang bai chwng koyekta jagano cinema ni hall khaina, cinema ni hall khainani bagwi naithokmani bisingo omo bo kaisa rijak tongmani. Haiphano naiwi rohorkha, haiphano amo nok rok ni obostha bai kuno din cinema rok phunuk manglak hinwi uansugwi no omono teisa kwtal khai naithok khaiwi omono omo pha tongthok. Chwng Milton je samani je bwskango omono kaisa AC thepai rima khai ang chaitoknai. Ebong chaitokmani simiya, omono kaham khai jotono light fight riwi, chwng already streaming khai langkha, oro tamo tamo nangno, antoto abo khainai, chini bo kaisa alada phan tongo ba aboni bai phano kaisa kaisa. Aswkno jotono hambai. Hambai sano, hwnkhe chwng mankha hai se. Hai tamo abo kwrwi Triple S cinema ni bisingtwi cinema nainani jora simiya sebya chwng hall no mankha. Sir no belai khe belai khe hambai. Hwnkhe phaidi chwng tabuk chini toke nainani bwkhak thang sino. Oh, kopi no. Tola. Chini projector operator biyang thangkha. Okay, chwng chini toke kengir lai sinai.